Samerita nguru kudamari sinyabuke. Mwaka na kuru kumose samoro. Kwani ngani yabete Saturday last week. Na chite ngachinsa cha mambi. Mbona sina asinde sina nganyite kuruga igagera kurungi chororo mbono mutinyi kinga bwerire. Nkabone iri ange na nyakunguru SD. Ono nkagenda ibintu mbiri na chite kuyi. Ngacha chinsange saa 8 iga. Bonekero na chari ndinga prepare mune skuru nere nguche na orokie private tindali kune serikali. Ono nkarali bangu nyakobera isikubusa tiganya kuengage ga business like igarende nabo konya konyora kende. Ono ibintu mbire nakaire nawo ni chirali sacha maroko be chira sabande asabantu bande bakonya mutonto. Bono nkanyora macha ya abe kororo aigureiru. Kanyora umwani jirani moina okubucha mache ngamutebi acharangirie nyarukanire tumenyete nero gaiga baba konyuchire naringe n'umwana oyo moke ngamuteire inde baiche ne nyaruka yani nyaruke yani anjiti gosoka itinga anjiti gosoka nero yani barabiti bantara asoke iga muntu oratenga namumanyite bona bo tubakineti mbali gosoka kono litukire ngateire inde nyaruke bache nero katanga tumu umwana oyu ngamuteire nyaruke iga bache ne umwana oyo onerende bauya mache baba karo abwatuto mwana ono muna tulika ali nkwenda twenge interview bakauyu kwanza safari ya ya kabiri ya gatatu mbaru balinge maeka ngarangiri nyaruke yamenyetega nkamwa certificate cyane nkamuteyana ndusiri chi photocopy emandi nkwenda nalinge interview onekera endo ndusiri akareta nkamuteye binte biga chira mbiri save bingirire nyumba akabireta ono mwana nabali kali amuganyite ni ibuyu nabo tomuruche nturi na babu mwabo kurubona abo nabo toruche mwana ono yo keracha mwana oyo tima namanya sanga pya runsalia onekera acho yacha kontebinga sister yoka ono nanche nkando kana babu mwabo nilikonyu nalia sukire kurunka ikoru asindiga ono mwana yinkorali babu mwabo mulira bagenda nere mati ngaronga akiro mwako nisi nkamutebi buri yango mwana mama bagenda nere akakira tatisi nyakamutebinga yaya mwana tayoga pono yekera kungakira sinya konte mwana taye yani ndikanye nyankaigwe negosa katebinya rukiye bukuri ebintu bya yegenda mwana uranyora arubabo mwabo kurumaega ara ningegundu suno ni bya tunta chensi kingo turumbuka iga chingura rokonye cyangere ira singinje igentu ikankira bagitamba tebe kirtumurucha buchingange 6:30 to 6:45 obutera bwata saa moja cyamarogoba no tuli chira abwa mache na arabusa kubuchwa mbono liringo turumbuka chiru cyange saa moja igandoche ngatiga abantu chiru ngati mwana ugara nebintu guchinga bono liringo etenjera mati ngita shortcut ngendenka ndoro mwana arumo ngino ndikurumaega kumira mwana kurumata mwana gakorera ukorera konte imam sikia nilikuwa kwa tapu nikingoja nani ukanyete stoyo iga bono nyaruketo menyete nere omuntu akamenya guche tapu bakamutebi genda orete ogenda ubuyi kiburi kurumwa mekenye asinali mwa mekenye kikuga chwese tinga osina rutineta machayo genda uyi kiburi kurwororo tufungire tapu umwana akagenda tarachiguika se tapu akanyora umuntu ndo mungao komutebinga tirumbuka mate wakekona abunda ngiri musubati umine tubuguritie bagi umwana muna akekona enda matabu tuchibonta enda kuyike buri akonyora muntu uyu musubati uyu minute buguri tapu tayo akaire na nainde akamutebi ayuko akamutebi minyoka bano ryo so iri likorire guchimate ime minyoka sibiti ataragendale umwana akamutebi yaya nikiburi na atumu tuchusikire tapu akamutebi metinte abana bamwino minyoka bwangu manya koirana oje bano mwana munara agakoraki akaminyoka bonera minyoka teri kuri guika akoreki au mero musubati buguri bagi uminete atarachi komiru musubati bugiti bagi uminete konyora umurundo gosoka kuri bitume mu kumubwata na bamwe bwatete bigoti akamuniarura komutebinga gasagana katubase gukura kumbo yule komutuma kuru ichira ubwatiri umwana kurumagega bono bakwenda bakubwata umwana bigoti bakumutirimbuka kuchimate mate sai bakumuturimbuka imichinero nero bakamuira mate bituma imare bonekera umwana akongeresa igo ngumuira so munyagitari umutuntu kuri umwana konyora umwana na basajitirende okurangiria abantu aba community policing toko enda nabarabu umwana ugutuhira bakororo ogotoro kyumetu umwana yinku master sana ogotoro kyugutira bakasa yugotoro kyororo ono nalitwaru ororo bagateba bakike fungungi atonyete nsabo abakabuguri kifungu bagatete abaenda bachiko test
bakaronchi bono bakantengira omwana nyagitari nari naenda polisi nakereport tukaenda n'abasikari tukaira omwana yabe bagatemba kunyara bagatotoma general general twenda rende twaudumiwa mpaka muno omwana asogete korwa ororo bono nabo tokonya kunga abanto babwatirwe nyare bukagirwe gochia bono okonya koigwa bamakagirwe baba suspects abange lakini bono mbare nyugete bare ime ntwachiete ororo bono ntomanya ng'a omwana nobwo babwate gotambwa agateba tarochi monto oywo ororo omomura naro oyo omotomete gochiete apo ekero omwana akoeresa agantebi ng'a mama nakumbuka tukiwa huko chini kero twarenge nkari kuna kijana alipita bono yakomoruka mzee akisema eti mama ominte pikipiki yamwakire okogoro bono omwana munaereserete igo nari nachete komanya nkanyora omomura oyo nanga buna otari buya iga lakini orora ng'a naende mbuya are bono bono oyo ekero tochete komoboria ritang'ani akarigia gokana ekero bono yamoteti omwana nakomanyete nkomoreta ande na abasikari nari achete gwancha akamanya korwa gakoboriwa agateba ng'a naroche omonto oyo naro akarigete statement aroche naende buna atebeti wenda amoidentify akamoidentify lakini bono omwana buna achiete ateba ng'a tarochi monto oywo bono ntokomanya omwana nobwo babwate achi korora buya ntomanyeti bono egento eke nabo gaikirete igo rende ekero ngoteba community police ng'a ntwanyorete omonto oria bagateba konya twamonyorire like moiso onde meaning 3 days later before konya bamonyorire bono bakwanire rende bagateba ng'a rende oria agokwana iga bono ntobaka saizi ntoramanyereria ekene ntomanyeti monto oywo bono ntomanyeti kende omwana tokamanya komonyora luchi it's like 30 minutes to 40 bono omwana oyo ekero abore tochi tokonya kobora bori nakire rende inche ndemete ng'asa chinde mbabo mwabo baenda nere bono korwa buna aborete nabo chirete ang'e 30 to 40 abo mbamoiritigie kora atebe ng'a gose na ense engima gose yaya naende bono omwana agateba ng'a gari kero bakorete igo oyomo akaboria ng'a nkakore igo ndakamotebi ng'a yaya togakora bono ere omanyete are korigia rere tachieti korora ng'a ning'o oria gokwana agoteba oyo onde oyo bono ori komotoma arenge omotambe obwate alama eriso igora obwate alama eriso na obospot nabwate buna agoteba naende agingerete box bono ere omanyete narenge gari bono ekero nkomoboria mbabere na oyomo ere agoteba ng'a mbabere barenge bono takomanya ng'a bonsi bakorete bono oyomo okorete okorora tari konyara goteba lakini agoteba abanto mbabere barenge naro orongete korwa mato oyo omobwatete ebigoti rende noyo omobwatete korwa maega bono class 4 are 5 achiete 9 years taratani 10 okonya bono ndatebetwe nokonya gogotebiwa tung'a monto gete ore iga na iga nabo arabe nyarebe nabo arabe iga aki bono nabo akageire bonsi mbabwatire mbare ime bono tindochi aro bokonyi bonde ndatebe specifically community policing nki ekoretero bono nabwo abo bachungusete okorora bakanyora abanto abwo rende bakaboira suspect nchire ororo mbare bono iga bari police station omwana ero improviri mbuyare rende nabo ngotara natagokula siku hizi anakula mbuyare skuru tarairana mariogo narabwate bono goika akora mariogo manya komoira na esukuru ase eng'encho gari tokoba sure ono notigaranga tokoba sati tokore mayaya egento giaki ndagania serikali enkonye omonto oyo amanyekane oyo ogokora igo naende rende sababu emanyekane ng'a nki akorera iga iga atomire tomairitang'ani ng'a nomonto otomire ni viti na bono omanyete ogosinywa komanyereria ase eng'encho gento eka ng'a nki anya gokorekana naintwe mbwango twachete rende iga neba tari are korwa ng'ang'e nanga bono nabo ogosinywa komanya ng'a ninki rende nomonto ogoserete na inche rende nanye kogosera gaki monto ntwanye kogosera monto aro bono egento eki nigo getosinyete nayarenge buya serikali tobwate tonyora omonto oyo iga riga eratotebi ng'a ninki ekibe.